Samsung y Motorola no quieres que veas este smartphone y ahora entiendo por qué. Hoy les traemos un nuevo smartphone de Vivo acá en Colombia llamado Vivo Y31 5G y nos dice que este Vivo Y31 5G vendrá con una posibilidad de IP68 más otra de IP69 Plus, super resistencia contra el agua y al polvo, una batería de 6500 mAh y un cargador de 44 flashing charger, certificación SGS en resistencia anticaídas. Y lo que más se destaca de este Vivo Y31 5G nos diría la parte de resistencia contra el agua y polvo de IP68 más IP69 Plus y una resistencia con caídas de 5 estrellas SGS y una batería también de 6500 mAh, duraría 5 años y un flashing charger de 44 watts. Y además que ese Vivo Y31 5G vendría con un Snapdragon 4 de segunda generación y una cámara de IA de 50 megapíxeles. Y los colores que podríamos comprar este Vivo Y31 5G sería blanco mármol y negro luminoso. Y acá nos dice diseño curvo cuádruple, insignia, respaldo de curvo y cuadrúpedo para mayor comodidad. Y nos dice este diseño ultra delgado combina a la perfección con las elegantes curvas, ofreciendo tanto estilo como comodidad y acabado refinado hace instantáneo. Y lo que podría leer aquí en el video también nos muestra en la parte de las cámaras que nos dice exquisito diseño modéculo de la cámara trasera, modéculo premium, luz dinámica, y nos dice abajito la luz vibrante combina estilo, funciones con cambios de colores dinámicos, notificaciones inteligentes. Como tal, nos muestra que también nos dice resistencia por dentro y por fuera este Vivo Y31 5G. ¿A cuánto la batería de este Vivo Y31 5G? Nos dice batería Blue Bolt de 6500 mAh, delgado pero potente. Nos diría que tendría 16,8 horas de reproducción de video en TikTok, 23 horas de reproducción de videos en YouTube, 73 horas de reproducción en Spotify y 10.4 horas de juegos BGMI que traería este Vivo Y31 5G. Nos diría batería con una vida útil hasta 5 años, carga duradera y la batería diseñada para brindar confiabilidad a largo plazo, suministro de energía constante durante todo el día. Y nos muestra aquí también la batería de 5 años de durabilidad y de 1600 ciclos de carga que vendría esta batería de Vivo Y31 5G. También nos muestra la parte ya del cargador que nos dice flash charger de 44 watts, ultra rápido y potente. Y nos muestra que en solo 38 minutos carga del 1% al 50% de la batería. Como tal el cargador, protección de seguridad de 29 dimensiones. Y lo que podrías leer acá en el video también nos muestra garantía de circuito de 11 dimensiones, garantía de adaptador de 50 dimensiones y
garantía de batería de 7 dimensiones. Y lo que podrías leer acá en el video, ya en la parte de esta que nos dice de resistencia al polvo y al agua, de IP68, IP69 Plus, compacto y ultra resistencia al agua. Y lo que podrías leer acá en el video, y también nos dice 30 minutos a una profundidad de 1.5 metros, resistencia al agua primer clase, tecnología táctil para manos mojadas, control suave incluso con las manos mojadas, IP69 Plus prueba para una protección extrema, expulsión de agua con un solo toque. Y acá nos muestra a cuánto en la parte de la resistencia que trae este Vivo Y31 5G. También nos muestra estructura de resistencia al agua triple capa, y acá nos muestra como tal cómo está construido este Vivo Y31 5G. Nos muestra adhesivo sellado, espuma, marco sellado, dispensión, adhesivo sellado y orificios de altavoces, y en puerto USB-C que trae este Vivo Y31 5G. Y acá nos dice protección, certificación SGS Gold Lab de 5 estrellas. Lo que podrías leer acá en el video, también nos dice 10.000 veces de prueba de conexión y desconexión de USB, 70.000 veces de expulsión de botón de volumen y 150.000 veces de pulsaciones de botón de encendido y 42.000 veces pruebas de caída desde una altura pequeña. Y ya acá nos muestra vidrio protector, estructura completa de amortiguación, vidrios de protector diseñado para durar, que trae este Vivo Y31 5G. Y lo que podrías leer aquí en el video, también dice funda de teléfono de resistencia a las caídas con tecnología AirSpring, materiales duraderos, esquinas reforzadas, mantiene tu smartphone bien protegido incluso después de las caídas. También nos muestra probando más allá de los límites en resistencia al polvo, resistencia a los golpes, resistencia al agua, usándolo en entornos baja temperatura, usos en entornos de alta temperatura como tal, hasta 50 grados o hasta 20 grados menos cero. Acá ya nos muestra que este Vivo Y31 5G en su procesador y toda esta parte nos diría que traería un Snapdragon 4 de segunda generación, potente y ágil, eficiente. Sería de 4 nanómetros y 10% de aumento del rendimiento del CPU y octavo core a arquitectura de la CPU. También nos muestra a cuánto también la experiencia de 50 meses fluidos, funcionamiento fluido, rendimiento fluido con diseñado para durar. Y lo que podrías leer aquí en el video, también nos muestra en la parte de memoria RAM y memoria de almacenamiento. Nos dice una memoria RAM de 8 más otra memoria más otra de 8 de memoria RAM de extendida, multitarea con memoria ampliada. Nos muestra con la memoria 8 y más otra 8 de RAM extendida, disfruta de opciones multitareas, sin interrupciones, inicio de aplicaciones más rápido y una fluidez retraso durante años. Y nos muestra que vendría acá la parte de memoria RAM de 8 más otro de 8 extendida, más de 25 aplicaciones de ejecución simultáneamente, y
una memoria de almacenamiento de 256 GB de capacidad ultra grande. También muestra la parte de IA by Google y lo que podrías leer acá en el video. También nos dice super enlaces, siempre conectado y siempre fluido, lo que puedes leer aquí en el video. Hasta 15% intensidad genera en señales, hasta 77% intensidad bajo única. Y el audio inversivo, pantalla brillante, altavoz estéreo dual y volumen 400%, audio mejorado, altavoz estéreo dual con volumen de 400%, y nos muestra que el volumen ya es de 400%, volumen receptor de 200%, inversión altavoz dual, alta resolución, certificación de audio. ¿Y a cuánto la pantalla que traería este Vivo Y31 5G? Nos dice pantalla Doge de 6,8 pulgadas, nítida, vivida en cualquier momento y lugar. Nos dice disfruta la claridad asombrosa de una pantalla Doge de 6,68 pulgadas, a frecuencia de actualización de 120 GHz y una gran comodidad para tus ojos, incluso bajo la luz del sol. Y acá nos muestra a cuánto la parte del tamaño de la pantalla de 6,68 pulgadas, pantalla inversiva, 1050 nits, 120 GHz, frecuencia de actualización, logo TUF. Y vamos ya en la parte de la cámara que traería este Vivo Y31 5G. Nos dice ultra claridad de 50 megapíxeles, sumérgete en los detalles, y si deslizamos nos muestra sistema de imagen Ultra HD de 50 megapíxeles, captura cada detalle de la perfección, captura fotos claras, detalladas en la cámara trasera de HD 50 megapíxeles, cada es perfecta, memorable. Y nos muestra acá la cámara de 50 megapíxeles, cámara principal en HD y cámara frontal de 8 megapíxeles, retrato en HD. Y nos dice retrato frontal en HD de 8 megapíxeles, selfie nítidas, radiantes con cualquier iluminación, captura la mejor con claridad en HD frontal. Y acá nos muestra on y off, como esté prendido la parte de la cámara. Y también nos dice IA, borra con IA, captúralo la mejor de ti. Y nos muestra también acá la parte cuando se pueda borrar. Y miremos a cuánto su precio y cuánto costaría este Vivo Y31 5G. El precio de este Vivo Y31 5G sería al costo de 1.449.050 pesos colombianos, y tenía un descuento del 23%, y sería un precio de 1.151.050 pesos colombianos, y lo podrías comprar, como hemos visto, en color blanco y en color negro. ¿Y dónde lo podrías comprar? Lo podrías comprar por Catronics al costo, en Falabella Colombia, El Éxito, o en los operadores móviles de Colombia como Claro Colombia, Movistar Colombia y Tigo Colombia y WOM. Además, podrías comprar este Vivo Y31 5G en la tienda oficial que queda acá en Bogotá, en la carrera 11 con número 98/07, en el edificio Pío. Y si te gustó
toda esta información que te traje de este nuevo lanzamiento que hizo Vivo Colombia con su nuevo smartphone gama media alta del Vivo Y31 5G. A continuación te voy a mostrar cómo te puedes suscribir a nuestro canal de YouTube por GVR Mobile Tech y cómo nos puedes seguir en nuestras redes sociales. Y esto sería todo por este video sobre el lanzamiento que tuvimos de Vivo Colombia, donde presentó su nuevo Vivo Y31 5G. Y si tú llegaste a nuestro canal de YouTube por GVR Mobile Tech del lanzamiento de Vivo Colombia de su nuevo smartphone Vivo Y31 5G y no estás suscrito a nuestro canal de YouTube de GVR Mobile Tech, los invitamos a que se suscriban utilizando esta abajo donde vas a encontrar luego nuestro canal de GVR Mobile Tech más nuestro nombre de nuestro canal de GVR Mobile Tech, y ya ves que ya somos más de 1100 suscriptores. El botón de suscripción puede salir por este lado izquierdo o por este lado derecho, depende de cómo tú veas este video. Dale clic al botón de suscribirse y ya estarías suscrito a nuestro canal de GVR Mobile Tech. También te invitamos que oprimas la campana de notificaciones que puede salir por este lado izquierdo o por este lado derecho, depende de cómo tú veas este video. Dale clic a la campana de notificaciones, deja donde dice todos los videos, porque YouTube te notificaría cuando yo suba un nuevo video acá en nuestro canal de GVR Mobile Tech. Ay, se me olvidó algo importante en nuestro canal de GVR Mobile Tech. Deja tu like a este video, porque cada persona cuando vio este video y dejó su like, YouTube con el algoritmo recomendaría aún más nuestro canal de GVR Mobile Tech, como también nuestro contenido. Y deja en la caja de comentarios cómo te pareció este lanzamiento que hizo Vivo Colombia de este nuevo Vivo Y31 5G. Y a continuación te voy a mostrar cómo nos puedes seguir en nuestras redes sociales. Toda la parte de tecnología enfoca hacia los smartphones y los accesorios. Te quiero invitar a que nos sigas en nuestras redes sociales, donde vas a encontrar mayor información de nuevos lanzamientos que llegarán para este 2026 de nuevos smartphones, accesorios, incluyendo también filtraciones y rumores de nuevos smartphones de Android como para los iPhone y accesorios. Además encontrarás algunos tips para algunos smartphones de Android como para los iPhone. ¿Y cómo nos podrías encontrar en nuestras redes sociales? En nuestra red social de Instagram nos podrías encontrar como GVR Mobile Tech Colombia, como sale un banner en este video. También nos podrías encontrar en TikTok como @GVR Mobile Tech, como sale un banner en este video. Además nos podrías encontrar en la fanpage de Facebook como GVR Mobile Tech, como sale un banner en este video. Y en la caja de descripción le dejaríamos un link fijado en nuestras redes sociales. Eso sería todo por este video de el lanzamiento que tuvimos en Colombia de Vivo Colombia, donde presentó su nuevo Vivo Y31 5G. Antes de finalizar, quiero que escanees este número QR, donde podrías encontrar más fácil nuestras redes sociales, incluyendo también escaneando este número QR podrías entrar a nuestro grupo de WhatsApp de GVR Mobile Tech y estar enterado de los últimos lanzamientos que llegarán en ese día. Además encontrarás el link del video que se subiría en ese día en nuestro canal de YouTube, como también para TikTok. GVR Mobile Tech cierra sección.